Cerita apa lo? Aku lo rasa cerita. Maksudnya tuh kayak ngono, Bos. Nah, terus? Kegiatan hari itu tuh apa? Walah, ngomong tak mau. Lagi baru tak ngomong, Bos. Yo wes, kegiatan kita seperti biasanya lah. Apa ya, Bos? Turu, nyunggulek mangsa lah. Ya, Mas, Bos. Berangkat. Yuk. Ya, Ada goblok. aduh, Bos. Dasku muning iki lho. Bagus, Gus. Gak sopo kangen pola. Ada aku yang Bos. Ya, makan. Ya. Gor. Tembak bi. Iya, Yan. Ditembak bi, tidak naik ular boya cepet tembak. Karat kayak musuhnya, cepet toh. Tidak naik. Ayo kayak musuhnya tembak. Sabar, Bos. Wih, cepet kakar. Kan masih dongol kayak. Wih, Tembak, Mas. Tembak. bisa tembak loh bi, tapi dia milih konson wae. Kita sita endi? Oh iya ya, siapa ya? Apit. Oh iya kono Sulapit. Segere ngombe es. Luna Maya kalah segere karo iki. Pit. Wis budek. Oh, aku duwe cara iki. Tarik, Ses. Semangka. Ayo berangkat. Endi wong kayak gila? Suwe ram. Opo? Ki teko apete? Oh ya, bagus. Oke, Berangkat. ayo. Yuk, tawuran di. Bos, Itu mlaku ki, Bos. Tupate aduh lho, Bos. yo ora to, kita yang nonton balapku. Yo, motor balap, motor-motorane ndak duwe, Bos. Yo, kok aja ngeremehin lho. Lah ndi lho, Bos, motore, Bos? Lah kuwi. Sorry ya, Gus. Motor balapnya enggak muat. Ya apa-apa, Bos. Aku wis biasa mlaku. Ya wis enggak apa-apa. Ada di Bos, sedikit. Kayak sing wong kita balap-balap kae itu. Oh iya. Kita jegrut ae. Ayo. Coba lah, mana nih? Pas. Sabar nih. Loh. Woi. Bi, kalau preman sini ini. Oh iya, Mas. Ayo serang yuk. Ayo. Maju.
Yuk. Cara pembawaan aku wes dasar aku. Walah ngomong toh ket mau. Saya itu berarti om. Berarti kak kemas. Baca pun harus terang nyoba. Mas tidak jadi